Dizide Arya'yı eğiten sakin bakışlı Bravoslu suikastçı, kitaplarda Bravos'a hiç gitmedi. Arya'dan ayrıldıktan sonra başka bir kıtaya geçti. Başka bir adamın yüzünü çaldı ve Westeros'un en gizli kütüphanesine sızdı. Bu kütüphanede aradığı şey ise bir taht, bir intikam ya da bir altın değildi. Aradığı şey bir kitaptı. Ve o kitap eğer gerçekten sandığımız kitapsa, 7 krallığın kaderi şu anda Jaqen H'ghar'ın cebinde taşıdığı bir anahtara bağlıydı. Bu anlatılmamış hikayeyi birlikte çözeceksek, Kurgu Anatomisine abone olmayı unutma. Çünkü dizi izleyicisinin bilmediği bu hikaye, George Martin'in bize bıraktığı en şifreli bulmacalardan biriydi. Jaqen H'ghar karakterini anlamanın ilk şartı, onun kim olmadığını kavramamızdı. O bir suikastçı değildi sadece, bir inancın temsilcisiydi. Bir kiralık katilin ötesinde, kadim bir tarikatın seçtiği bir araçtı. Yüzsüz Adamlar örgütü, Westeros'un sıradan bir öldürücü loncası sayılmadı. Kökleri Valeria'nın kölelik çağına, yani 5000 yıl öncesine kadar uzanan dini bir düzen oldu. Bu düzenin ilk üyesi 14 alev olarak bilinen yanardağ zincirinin altındaki madenlerde çalışan isimsiz bir köleydi. Bu köle kendi etrafındaki diğer kölelerin farklı tanrılara dua ettiğini duydu. Kimi Qohor'un kara keçisine, kimi Yi-Ti'nin gece aslanına, kimi Yedi'nin yabancısına yalvarıyordu. Ama hepsi aynı şeyi istiyordu: ölüm. İşte bu köle, bütün bu duaların aslında tek bir tanrıya, yani çok yüzlü tanrıya söylendiği sonucuna vardı. Kendini de bu tanrının aleti ilan etti. Bu fikir sıradan bir mistik dönüşüm değildi. Köleliğin içinden doğmuş hiççi bir felsefeydi. Yüzsüz Adamların asıl büyüklüğü, efsaneye göre Valeria'nın yıkımında gizliydi. Bazı tarihçilere göre 14 alevi kontrol altında tutan büyücüler, Yüzsüz Adamlar tarafından tek tek öldürüldü. Bu büyücülerin ortadan kalkmasıyla yanardağlar dizginsiz kaldı ve bütün Valeria'yı kül eden felaket ortaya çıktı. Yani bu tarikat sadece insan öldürmedi, bir imparatorluğun sonunu getirdi. Ejderha yetiştiren, tanrılar gibi yaşayan, dünyayı dizginleriyle yöneten Valeria, bir grup yüzsüz kölenin dualarıyla yıkıldı. Bu köken hikayesi bize Jaqen H'ghar'ın kim olduğunu gösterdi. O rastgele bir cellat değildi. Yüzyılları aşan bir tarikatın, imparatorluklara son vermiş bir felsefenin sahada yürüyen elçisiydi. Ve işin en ilginç tarafı şuydu: bu adam Westeros'un en kuytu zindanında kendi iradesiyle oturuyordu. Kral topraklarının kara hücreleri sıradan suçluların tutulduğu yerler değildi. Bu yeraltı zindanı kralın en korktuğu mahkumları için ayrılmış bir yerdi. Nefes alan bile güçlükle hayatta kaldı. İşte Yoren gece nöbetine yeni asker toplarken bu hücreye indi ve 3 adamı seçti: Roarch, Bitter ve Jaqen H'ghar. Burada okuyucunun hemen sorması gereken soru şuydu: bir yüzsüz adam neden Westeros'un en dipteki zindanında bulundu? Kitaplar bu sorunun cevabını hiçbir zaman açıkça vermedi. Martin, Jaqen'in neden yakalandığını, hangi hedef peşinde olduğunu, kim tarafından tutuklandığını bulanık bıraktı. Ama bir yüzsüz adamın kaza eseri yakalanması düşünülemezdi. Bu adamlar yüz değiştirebilirdi, sesini değiştirebilirdi, kimliklerini silebilirdi. O halde Jaqen'in orada bulunması bir tesadüf olamazdı. Jaqen H'ghar'ın kara hücrelerde bulunması büyük olasılıkla bir görevin parçasıydı. Belki hedefi zindanda tutulan biriydi. Belki kral topraklarında bir sözleşmeyi yerine getirmişti ve yakalanmayı sahneleyip bu yolla sokaklardan uzaklaşmıştı. Belki de Yoren'in onu kuzeye götüreceğini biliyordu ve gerçek hedefi kuzeyde bir yerdeydi. Hangi açıklama doğru olursa olsun bir gerçek sabit kaldı: yüzsüz adamlar asla tesadüfen bir yere düşmediler. Onların her hareketi tanrılarına hizmet eden bir planın parçasıydı. Bu yüzden Jaqen'in Arya ile karşılaşması da sadece bir anlatı rastlantısı değildi. O karşılaşma hem Jaqen'in göreviyle hem de Arya'nın kaderiyle kesişen bir dramatik kırılmaydı. Ve bu kırılma yanan bir arabanın içinde başladı. Amoril Orch'un adamları Yoren'in kafilesine saldırdığında Roarch, Bitter ve Jaqen zincirlere bağlı şekilde yanan bir arabanın kasasının içine hapsoldu. Arya Stark o sırada henüz küçük bir kız çocuğuydu. Saçları kesik, oğlan kılığında yolculuk eden bir Stark'tı. Ve bu küçük kız hiç tanımadığı 3 mahkumun ölmesini seyretmedi. Onlara bir balta uzattı, zincirleri kırmalarını sağladı. Bu davranışın içinde saf bir merhamet vardı. Ama aynı zamanda Arya'nın daha sonraki karakter yolculuğunun ilk tohumunu attı. Çünkü o baltayı uzatan el, ilerleyen yıllarda binlerce kilometre ötede Braavos'ta ölümün tapınağının kapısını tıklatacak olan eldi. Jaqen bu anı asla unutmadı. Daha doğrusu onu unutamazdı. Çünkü yüzsüz adamların felsefesine göre hayat kurtarıldığında ölüm karşılığıydı.
ve Kırmızı Tanrı borçlarını her zaman tahsil ederdi. Harrenhal, Westeros'un en uğursuz kalesiydi. Aegon'un ejderha ateşiyle erimiş kuleleri orada yaşayan herkese sürekli bir lanet fısıldadı. Arya, Amari Lorch tarafından bu kaleye esir olarak getirildiğinde sıradan bir mutfak hizmetçisine dönüştürüldü. Adı Gelincik oldu. Tanıdığı hiç kimse yoktu ve bir gün aynı kalede Jaqen'i, Roarch'u ve Bitter'ı Lannister üniformaları içinde gördü. O an yaşadığı duygu sadece bir şaşkınlık değildi, bir ihanet hissiydi. Kurtardığı adamlar düşmanlarının tarafına geçmişti. Ama Jaqen bu ihaneti düzeltmek için değil, borcu ödemek için geldi. Ona geceleyin yaklaşıp şunu söyledi. Kız 3 hayat çaldı. Kız 3 hayat vermeliydi. Kızıl Tanrı 3. hayatı istedi ve adam bu borcu ödeyecekti. Bu hem dehşet verici hem de garip biçimde adil bir teklifti. Arya öldürmeyi bilmiyordu ama ölüm listesi çoktan zihninde şekillenmişti. İlk ismi vermek bile zaman aldı. Arya bir süre Jaqen'den uzak durdu. Çünkü ondan korktu. Bu korku mantıksızdı ama temelsiz değildi. Bir çocuk kim olduğunu tam olarak bilmediği bir adama ölüm talimatı vermekten çekinirdi. Ama bir gün avluda Kiswick adında bir Lannister askeri arkadaşlarına bir hikaye anlattı. Dağın yani Gregor Clegane'in adamlarının Biracı'nın kızı Lyna'yı nasıl grup halinde tecavüze uğrattıklarını anlattı. Ve bu hikayeyi gülerek anlattı. Arya o an duyduğu tiksintiyle Jaqen'in yanına gitti ve Kiswick ismini fısıldadı. 3 gün sonra Kiswick'in cesedi kale duvarının dibinde bulundu. Boynu kırılmıştı. Nöbet kulesinin yürüyüş yolundan düşmüştü. Bazıları bunu hayaletin yani Kara Herra'nın hayaletinin yaptığına inandı. Ama Arya gerçeği biliyordu. O hayalet kendisiydi. O hayalet o küçük kızın fısıltısıydı. İkinci isim daha kişisel oldu. Whis. Çığlık atan kulenin yönetici yardımcısıydı ve Arya'ya sürekli vuran, onu horlayan, kulağını çeken bir adamdı. Arya, Jaqen'i bu kez Harrenhal'un hamamında yakaladı. Wys'in adını söyledi. Ama bu sefer infaz farklı yürüdü. Wys, benekli bir çoban köpeğini yavruluğundan büyütmüş, onunla büyük bir bağ kurmuştu. Hayvan ona kayıtsız şartsız itaat etti. Bir sabah bu köpek sahibinin boğazını parçaladı. Kitaplarda Arya, bunun sıradan bir saldırı olamayacağını düşündü. Çünkü bir hayvanın sahibine bu kadar vahşice dönmesi için kara bir büyüye ihtiyaç vardı. Jaqen'in köpeğin yemeğine basilisk kanı kattığı anlaşıldı. Bu zehir hayvanı çılgınlaştırmaya yetti. İşte bu sahne bize yüzsüz adamların çalışma biçimi hakkında en önemli ipucunu verdi. Onlar hedeflerini kaba kuvvetle değil, zarif bir mühendislikle öldürürlerdi. Her ölüm hedefin kendi yaşamının bir parçasından yapılırdı. Whis kendi köpeğinin dişlerinde öldü. Çünkü asıl ölüm biçimi hedefin kendi zaafıydı. Üçüncü isim Arya'nın hayatını değiştirdi. Vargo ve cesur yoldaşlar Harrenhal'a birkaç kuzeyli tutsak getirdi. Aralarında Robert Glover gibi Stark'a sadık savaşçılar vardı. Arya bu tutsakların idam edileceğini öğrendi ve bir plan kurdu. Jaqen'i buldu ve ondan tutsakları kurtarmasını istedi. Jaqen reddetti. Çünkü yüzsüz adamın anlaşması sadece 3 ölüm üzerineydi. Bir isyan değildi. Ama Arya bu reddi kabul etmedi. Onun kulağına eğildi ve fısıldadı. Jaqen H'ghar. Adamın kendi adını kendi kulağına söyledi. Bu sahne kitapların en dahiyane dramatik hamlelerinden biriydi. Çünkü Arya bir suikastçıyı kendi öz suikast sözleşmesiyle kıstırdı. Jaqen'in yüzü solgun bir hal aldı. Söz verilen 3 ölümün son talebi kendi ölümüne dönüşmüştü. Bu çıkmazdan kurtulmanın tek yolu Arya'nın adı geri almasıydı. Ve Arya o ismi geri aldı. Ancak karşılığında kuzeyli tutsakların kurtarılmasını şart koştu. Jaqen kabul etmek zorunda kaldı. Kurtarma operasyonu bile kitaplarda dizidekinden daha ayrıntılı işlendi. Arya mutfaklardan 4 kazan sıcak soğan çorbası getirtti. Jaqen, Roarch ve Bitter bu kazanları Dul Kulesi'nin altındaki zindana taşıdılar. 8 Lannister muhafızı çorbayı yemeye hazırlanırken kaynar sıvı suratlarına boşaltıldı. Ardından hızla boğazlandılar. Jaqen kılıcı olan tek muhafızı düelloda öldürdü. Kılıcı kalbine sapladı. Kuzeyliler serbest kaldı. Ama bu kurtarmanın ardında daha büyük bir şey vardı. Roose Bolton cesur yoldaşlarla gizli bir anlaşma yapmıştı. Harrenhal onun eline geçti. Yani Arya'nın iyi niyetle başlattığı bir kurtarma aslında kuzeyin kaybının başlangıcı oldu. Çünkü Harrenhal'u kazanan Roose Bolton, Robb Stark'a ihanet edecek olan adamdı. Bu, Jaqen'in farkında olmadığı ama varlığıyla tetiklediği bir trajik ironiydi. Ölümün hizmetkarı, kanlı düğünün dolaylı sebeplerinden biri oldu. Kurtarmanın ardından Jaqen, Arya'ya vedasını verdi. Ama bu veda sıradan bir ayrılık değildi, bir ritüeldi. Önce ona demir bir sikke uzattı. Bu sikke sıradan bir hatıra eşyası değildi. Bir yüzsüz adam bu sikkeyi herhangi bir Braavoslu'ya verdiğinde
o Braavos'tu sikkeyi verenin emrine girerdi. Bunun bedeli altınla değil, dualarla ölçülürdü. Ardından Jaqen ona 2 kelime öğretti. Valar Morghulis. Yüksek Valeria dilinde bu söz, bütün insanlar ölmelidir anlamına geldi. Cevap olarak da Valar Dohaeris, yani bütün insanlar hizmet etmelidir. Bu 2 söz yüzsüz adamların hem selamlaşma biçimiydi hem de kadim felsefelerinin özetiydi. Ölüm kaçınılmazdı. Hayat hizmetten ibaretti. Arya bu sikkeyi ve bu sözleri aldığında daha ne olduğunu bilmiyordu. Ama kitaplar daha sonra bu sahnenin aslında bir davetiye olduğunu gösterdi. Jaqen Arya'ya ilk sınavı geçtiğini söylemişti. Şimdi sıradaki adım Braavos'ta onu bekleyen tapınaktı. Sonra Jaqen elini yüzünün önünden geçirdi ve yüzü değişti. Kırmızı beyaz saçları, siyah, sıkı kıvırcık bukleler halinde yeniden şekillendi. Yanakları doldu, gözleri birbirine yaklaştı. Burnu kavisli bir hal aldı ve sağ yanağında yeni bir yara izi belirdi. Arya bu dönüşümü kendi gözleriyle gördü. Bir insanın bir başka insana dönüşmesine tanık oldu. Jaqen ona, "Adam öldü," dedi. Ama bu ölüm metaforik bir ölümdü. Jaqen H'ghar kimliği kullanım ömrünü doldurmuştu. Kara hücrelerde başlayan görev bitmişti ve şimdi yeni bir kimliğe, yeni bir göreve, yeni bir maskeye ihtiyaç vardı. Kitap okurları için bu sahne son görüş değildi. Bir başka maskenin başlangıcıydı. Çünkü birkaç yüz sayfa sonra tamamen farklı bir şehirde, tamamen farklı bir hikayenin içinde bu yeni yüz yeniden ortaya çıktı. Kargaların Ziyafeti kitabının ön sözü Westeros'un değil, Old Town'un sokaklarında geçti. Bu şehir 7 krallığın en büyük bilgi merkeziydi. Citadel, yani Üstadlar Üniversitesi oradaydı. Üstadlar Westeros'un aklıydı. Her büyükhanede bir üstad bulundu. Her kale onların zincir kolyesiyle yönetildi. İşte bu şehirde Pate adında bir öğrenci yaşadı. Pate sıradan bir acemiydi. Çok zeki değildi, çok çalışkan değildi. Ama yaşlı baş üstad Walgrave'in hizmetindeydi. Walgrave bunak bir adamdı ve Pate onun anahtarına erişim sahibiydi. Bu anahtar Citadel'in en derin kasalarının bile kapısını açan demir bir anahtardı. Sadece baş üstadların sahip olabileceği türden bir anahtar. Pate'in adı aslında ona utanç veriyordu. Çünkü yaşlı Nan'ın hikayelerindeki benekli Pate'e, yani budala domuz çocuğuna benzetiliyordu ve o bundan nefret ediyordu. Bu Pate karakteri bir gün bir adamla tanıştı. Bu adam kendini simyacı olarak tanıttı. Pate'e bir anlaşma önerdi. Walgrave'in anahtarını getirir ve Citadel'in en gizli kasalarına girme şansı sağlarsa karşılığında bir altın ejderha alacaktı. Pate bu teklifi kabul etti. Anahtarı getirdi, simyacı sözünü tuttu. Ona bir altın sikke verdi. Pate sikkeyi dişinin arasına alıp sahte olup olmadığını kontrol etmek istedi. O anda taşların ayağının altında kaydığını hissetti. Kalbi çarpmaya başladı, bacakları suya dönüştü. Sokakta düştü ve öldü. İşte bu sahnedeki simyacının tarifi okurların soluğunu kesen bir detay içerdi. Simyacının sağ yanağında yara izi olan, kavisli burunlu, sıkı siyah kıvırcık saçlı bir genç adam olduğu anlatıldı. Bu tarif birebir Jaqen H'ghar'ın Harrenhal'da Arya'nın önünde girdiği yeni kimliğin tarifiydi. 2 karakter, 2 kıta, 2 farklı zaman ama tek bir yüz. Simyacı sıradan bir cinayet işlemedi. Bir yüz çaldı. Pate'in cesedi sokakta bulunmadı. Çünkü yüzsüz adamlar ölümün sadece hizmetkarları değil, aynı zamanda mimarıydı. Pate'in kimliği artık onundu. Kargaların Ziyafeti kitabının son bölümünde Samwell Tarly, Citadel'e geldiğinde kapıda Pate adında bir öğrenciyle karşılaştı. Bu Pate kendini şöyle tanıttı. Pate, tıpkı domuz çocuğu gibi. Oysa gerçek Pate bu benzetmeden nefret ediyordu. Asla kendini böyle tanıtmazdı. Bu küçük ayrıntı Martin'in okuyucuya attığı son ipucuydu. Sam'in konuştuğu Pate, Jaqen'di. Yani Braavos'ta Arya'ya ölümün yolunu öğretmesi beklenen adam, Westeros'ta bir başka adamın yüzüne bürünmüş, başka bir bilginin peşine düşmüştü. Dizi bu hikayeyi hiç anlatmadı. Yüzsüz adamın Braavos'ta kalıp Arya'yı eğittiğini gösterdi. Ama kitaplarda Jaqen'in görevi hiç bitmemişti. Sadece yer değiştirmişti. O zaman cevabı aranması gereken soru şuydu. Jaqen Citadel'de ne arıyordu? Neden bir üstad anahtarına, neden kısıtlı bölümlerin kapılarına, neden Old Town'un en gizli kütüphanesine ihtiyacı vardı? Kitapların arka planı bize bir cevap sundu. Citadel'in derin kasalarında yasak kitaplar arasında bir cilt bulunuyordu. Bu cildin adının Kan ve Ateş ya da Ejderhaların Ölümü olduğu söylendi. Bu kitap ejderhaları nasıl öldüreceğini anlatan bir el yazması olabilirdi. Eğer bu olduysa Jaqen'in Citadel'e girişi bir kütüphane ziyareti değildi. Bir ejderha avıydı. Ve bu ejderhalarda tesadüfen Daenerys Targaryen'ın Meren'de büyüttüğü 3 ejderhaydı. Yüzsüz adamların kökeni Valyria köleliğine dayandığı için ejderha efendilerinin mirasına karşı doğal bir düşmanlıkları vardı. Daenerys'in ejderhaları onlara göre dünyaya geri dönen Valyria'nın yeniden dirilişiydi.
ve bu dirilişi engelleyecek bilgi Citadel'in kasalarında saklıydı. Ama hikaye burada bitmedi. Citadel'de tuhaf bir üstad daha yaşadı. Baş üstad Marvin lakabıyla Marvin the Mage, yani büyücü Marvin. Bu adam sıradan bir akademisyen değildi. 8 yıl Essos'un uzak topraklarında gölge büyücüleri ve savaşçı rahiplerle birlikte geçirmiş, ejderhalar ve kayıp kitaplar konusunda uzmanlaşmış, kendi kitabını kayıp kitaplar üzerine başlığıyla yazmış biriydi. Diğer baş üstadlar ondan nefret ederdi. Çünkü Marvin büyüye ve kehanete inanırdı. Üstadların resmi ideolojisi ise büyünün yok edilmesiydi. Bazı okuyucular Marvin'in Citadel'de Jaken'in mürşidi olabileceğini öne sürdü. Yani simyacının görevi sadece kitabı çalmak değil, Marvin'e ulaştırmaktı. Bu teori doğruysa, yüzsüz adamların hareketinin arkasında sadece Bravos'un demir bankası ya da antik bir tanrı değil, Citadel'in içindeki bir hizip de vardı. Kitap böylece sadece bir suikast hikayesi olmaktan çıkıp bir komployu anlatmaya başladı. Çünkü kargaların ziyafetinin sonlarında Marvin aniden Citadel'den ayrıldı ve Meren'e, yani Daenerys'a doğru yola çıktı. Aynı dönemde ya da hemen sonrasında Jaken'in oradaki görevinin de yolda olması sürpriz değildi. Şimdi Jaken'in Arya ile ilişkisini bu bilgiyle yeniden düşünelim. Dizi bu ikili arasındaki bağı bir usta çırak hikayesine indirgedi. Kitapta ise çok daha farklı bir bağ kuruldu. Kitaplarda Arya, Bravos'a gidip tapınağın kapısını çaldığında Jaken'i bulamadı. Kapıyı açan yaşlı adam Jaken adında birini tanımadığını söyledi. Bu adam daha sonra iyiliksever lakabıyla Arya'nın kitap boyunca muhatabı oldu. Ama o Jaken değildi. İyiliksever başka bir yüzsüz adamdı. Yani kitapta Arya'yı eğiten kişi Jaken değildi. Jaken binlerce kilometre ötede, bambaşka bir görevde, başka bir yüzle koşturuyordu. Bu ayrım büyük önem taşıyordu. Çünkü kitap, Jaken'i Arya'nın kişisel mürşidi olmaktan çıkardı. Onu bağımsız bir aktöre dönüştürdü. Demir Sikke ve Valar Morghulis sözleri Arya'ya bir kapı açtı. Ama bu kapının ötesinde Arya'yı karşılayan kişi Jaqen H'ghar değildi. Jaqen sadece biletini kesen bir kondüktördü. Gerçek eğitim başka birinin elinde başladı. O zaman Jaqen için Arya ne demekti? Bu sorunun cevabı kitabın anlatı yapısında gizliydi. Yüzsüz adamlar hiçbir şeyi sebepsiz yapmadılar. Arya'nın kurtarılması, 3 ölümün ödenmesi, Sikke'nin verilmesi. Bütün bunlar ya bir borcun tasfiyesiydi ya da bir yatırımın tohumuydu. İki olasılık da mümkündü. Jaqen, Arya'nın tarikatına yönlendirilmesini istedi. Çünkü içgüdüsel olarak bu kızın Tanrı'ya hizmet etme potansiyelini sezdi. Arya'nın intikam hırsı, kimliğinin katılığı, acıyı sindirme kapasitesi onu yüzsüz adamlar için ilginç bir aday yaptı. Ama aynı kızın kendi adını hiç bırakmaması, Needle'ı saklaması, Stark kalmaya direnmesi de Jaqen'in ona verdiği davetin ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi. Kız hiç kimse olmaya davet edildi ama o kız Arya Stark olarak kalmaya karar verdi. Bu içsel gerilim kitapların henüz çözmediği bir düğümdü ve Jaqen bu düğümü atarken büyük olasılıkla neye neden olduğunu biliyordu. Karakter olarak Jaqen'in en büyüleyici yanı onun yazım tekniği içinde nasıl konumlandığıydı. Martin Jaqen'i hiçbir zaman bir bakış açısı karakteri yapmadı. Onun düşüncelerine, içsel dünyasına, gerçek isim ya da kökenine hiç girmedi. Onu daima başkalarının gözünden, özellikle Arya'nın ve Peyton gözünden gördük. Bu tercih bilinçliydi. Martin bir yüzsüz adamın iç dünyasına girmemize izin vermedi. Çünkü yüzsüz adamların felsefesi zaten iç dünyayı reddetmek üzerine kuruluydu. Kim olduğunu bilmediğimiz bir karakterin zihnine giremezdik. Çünkü o da kendi zihnine tam olarak girememekteydi. Kendisine adam dedi. Arya'ya kız dedi. Birinci tekil şahısı kullanmadı. Bu dil oyunu akademik bir süsten ibaret değildi. Bir ontolojik tutumdu. Ben demeyen kişi ben olmaktan vazgeçmiş kişiydi. Ve ben olmaktan vazgeçen kişi ölümle barışmış kişiydi. Jaqen H'ghar'ın anlatı işlevi klasik karakter kalıplarına uymadı. O ne bir dost oldu ne bir düşman. Ne bir mürşit oldu ne de bir hain. Arya'nın yolculuğunda bir destekleyici, Westeros'un kaderinde bir gölge, okuyucunun zihninde bir soru işareti olarak kaldı. Onun her görünüşü bir sahne değil, bir fragmandı. Harrenhal'da 3 ölüm, Old Town'da 1 ölüm ve sonraki sessizlik. Ama bu sessizlik boşa değildi. Bu sessizlik, gelecek kitapların en büyük yükünü taşıyan bir sessizlikti. Çünkü Jaqen hala Old Town'da Peyton yüzüyle, Walgrave'in anahtarıyla bilinmeyen bir kitabı arıyordu. Ve eğer bulduysa, o kitap Daenerys'in ejderhalarına karşı bir silahtı. Bu silahın kimlerin eline geçeceğini bilemedik. Marvin miydi, Aeron Greyjoy muydu? Bambaşka biri miydi? Martin bu perdeyi henüz kaldırmadı ve kaldırana kadar Jaqen H'ghar kitapların en çözülmemiş bulmacalarından biri olarak kaldı. Kitaptaki Jaqen H'ghar'ın en şaşırtıcı yanı,
Onun karakter yolculuğunu başkasının hikayesinin kenarında yürütmesiydi. O kendi hikayesinin kahramanı olmadı. Bir sahne figüranı gibi başladı, bir rehber gibi büyüdü, bir hayalet gibi kayboldu. Ve sonra bambaşka bir kitapta, bambaşka bir yüzle, bambaşka bir kentte yeniden belirdi. Bu yapı Martin'in anlatı gücünü de ortaya koydu. Çünkü bir karakteri her sahnede merkezde tutmak kolaydı. Asıl zor olan o karakteri kenara atıp sadece gölgesiyle hikayeyi yönetmekti. Jaqen gölgesiyle yönetti. Dizide öne çıktı ama kitapta gölgede kaldı. Ve gölgede kaldığı için kitapta daha güçlü kaldı. Çünkü bir karakter ne kadar az görünürse o kadar mitolojikleşirdi. Jaqen okurun gözünde bir kişi olmaktan çıkıp bir kavrama dönüştü. Kimliksizliğin ta kendisi. Ne kadar az tarif edildiyse o kadar büyüdü. Peki bu karakter bize ne öğretti? Bence 2 önemli ders bıraktı. Birincisi, kimlik bir aşamaydı, bir hapishane değildi. Arya, Jaqen'in davetini aldı ama onun gibi tamamen bırakmadı. Kimliğini bir mühür gibi sakladı. Bu mührü sakladığı için hem hayatta kaldı hem insan kaldı. Jaqen ise kimliğinden vazgeçti. Ölümün aleti oldu ama bir bedel ödedi. O artık kimseydi. Artık o kimse değildi. Ne bir dostu olabilirdi, ne bir evi, ne bir sevdiği. Arya hem Jaqen'den öğrenmek zorunda kaldı hem de ondan farklı kalmak zorunda kaldı. İkincisi, bazı karakterler sadece başkalarını değiştirmek için vardır. Jaqen, Arya'nın hikayesini daima olması gereken yere itti. Ama o itişin kendisi onun varlık amacı oldu. Bu, edebiyatta çok nadir işlenen bir tür arketipti. Yolu açan yolcu. Kendisi varmayan ama başkalarını vardıran kişi. Bu bakımdan Jaqen, Tolkien'in Gandalf'ına uzak bir akrabaydı. Son olarak şunu hatırlatmamız gerekiyor. Jaqen H'ghar hala orada. Peyt'in yüzüyle, Walgrave'in anahtarıyla 7 krallığın en gizli kütüphanesinde kış rüzgarlarının sayfalarını bekliyor. Kurgu Anatomisine abone olmayı unutma. Çünkü bu kitaplar tamamlandığında Jaqen'in Old Town'daki sessiz görevi Westeros tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri haline gelebilir. Adam 3 ölüm verdi. Adam bir yüzü çaldı. Adam bir kitabı aradı ve o adam henüz kimseye ne olduğunu söylemedi. Söylediği tek şey şuydu: Valar Morghulis. Bütün insanlar ölmelidir. Belki ejderhalarda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kal.